gezien ik hoe recentemente, nos por tomar nota riba redes social, wat exacto riba e Facebook de caso kinang di Karmabi, kuta un borbisa un research center a publica un documento, un rapport, kuna aha si dons coral reef nang akinaruba, un estudio, na aya 2019, y finalmente nang decidi di pone esaki riba nang Facebook. Consequentemente, mi porbisa ta trata dato nang hopi importante pa lo que ta e calidad di nos coral nang akinaruba, borbisa e calidad tambe di de la ma, e santo, tambe de caso ki nang pollution, efecto que sakita ting e ting, ainda riba nos naturaleza, riba nos piscanan, riba bo porbisa tambe interno sistema marino e a la vez tambe nang a publica diferente efecto nan tambe ku por ejempel e situasyon di nos riol water zuiverings instalatsi ting riba nos naturaleza e tambe e parte di dump. E sin queda di menciona e parte refineria tambe di antes effect che sa ki tambe lo por a causa pa lo che te parte di desperdicio, pa lo che ta nos lama e tambe nos piscana. In breve, un topico hope importante che ta toca non solamente nos naturaleza, pero tambe e effetto con nos turismo e de caso ki nan nos a pidi un reunion publico. Fraction di Action 21 e tambe nos fraction di MAS, conjuntamente a mando un carta por medio di Presidente di Parlamento pa Gobierno, de caso nan nos ta deseja pa tres ministri bin Parlamento pa nos porjaña sa kiko ta nan opinion riba e rapport aki, kiko te plan di action kulota baitin a base di rapport aki nan e sugerencia nan kunanta 13 e conclusion nan kunanta saka pa sobra manera nos tursa e reto nan di medio ambiente ta es una di mas grandi kun nos tin al momento kombina ke snan di salud. I pe sei mes nos a invita nos quer invitar para o meu ministro, para o parlamento, para o seu budjeto, que naturalmente é parte infraestrutura, é parte meio ambiente e natureza, qual está o ministro Arens, e também é caso que não o ministro de saúde, o senhor Odiber, para sobre o caso que não nos nota mencionar, o PIBES é parte de saúde, mas tudo é reto que tem atualmente, se está de dump, se está de nosso meio ambiente, naturalmente tem aspecto de saúde de gente. Pensei a três ministros que nós que invitar para o parlamento, para se nos porrasse pergunta e debatir, riba um rapporto assim importante, e não somente para o turismo de Aruba, mas muito em particular, de caso que não, para que passo não, também o Arutuma, para por visa, quita e efeito não negativo, e efeito não de poluição, riba nos natureza e riba nos meio ambiente. Nós temos espera para haja um fecha para que saque, e espera que por riba um debate de conteúdo, riba um tópico, quando toca futuro também por visa de país Aruba.